Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалласа республикӑри ача сачӗсем те виртуаллӑ майпа тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри чӑваш тумӗн куравӗ. Халӑхӑн пуян ҫи-пуҫӗпе, капӑрлӑх хатӗрсемпе хӑйсен шӑпӑрланӗсене Шупашкарти 106-мӗш ача сачӗ те паллаштарчӗ. Чӑваш Ене 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тени ахальтен мар. Асатте-асаннерен упранса юлнӑ ҫи-пуҫпа капӑрлӑх хатӗрӗсем, халӑх тумӗ ҫак пуянлӑха куҫ умне кӑларса тӑратма май парать пире. Хамӑрӑн историе шӑпах тӗрӗ, тум урлӑ вӗренмелле, палӑртаҫҫӗ Шупашкарти 106-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем. Ҫак дефилене хатӗрленӗ чухне эпир чӑваш кӗписене ҫӗленӗ чухне ачасемпе те калаҫатпӑр. Вӗсене ҫак чӑваш кӗписене кӑтартатпӑр. Кӗпесене кӑтартнӑ чухне, костюмсене кӑтартнӑ чухне эпир вӗсене хамӑрӑн тӑван ҫӗршыва, тӑван республикӑна юратма вӗрентетпӗр. Шӑпӑрлансем те килте ларнӑ вӑхӑтра ҫак куравран айккинче тӑрса ан юлччӑр тесе ача пахчинче тӑрӑшакансем вӗсене ҫи-пуҫпа тата ятарласа ӑсталакан илемлӗх хатӗрӗсемпе интернет уҫлӑхӗнче паллаштараҫҫӗ. Ҫак капӑрлӑха эпир ярнбомбинг техникипе хатӗрлерӗмӗр. Кунта чӑваш паллисене вырнаҫтартӑмӑр. Чуна парса ӑсталанӑ капӑрлӑх хатӗрӗсене вӗсем ача сачӗн таврашӗнчи йывӑҫсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шӑпӑрлансем хальлӗхе ҫак илеме куҫпа курса киленеймеҫҫӗ пулин те, иртсе ҫӳрекене вара ку лапам хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелессе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.